posachedwa apa tikupasirani mmene zilili mu mzinda wa Blantyre ku Ndirande pamene chipani cha DPP mosogozedwa ndi Vice President wa chipanichi Joseph Mwanamveka akuchititsa msonkhano lero lino ku Ndirande, ndipo awa ndi ena mwa ma speech amene amayi akuchipanichi ayankhula lero lino pa 15 December 2024. Zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi bwana tikulandireni kuno ku Ndirande kwawo kwa ndale si choncho timvetserete tikulandireni soni inu bambo athu bambo mphepo landanule mwanu bwana ndikulandireni meya amzinda uno wa Blantyre landanule mwanu, ndikulandireni amaganda MP landanule mwanu, ndikulandireni bambo Musowa MP landanule aini akadera lino bambo mpinga njira landanule mwanu, deputy mayor landanule mwanu, bangwe 1 landanule mwanu, ma NGC members wose landanule mwanu, inu bambo Ngalande landanule mwanu, makansala athu pose pamene mwakhala ndi mashado athu landanule mwanu. Chifukwa cha nthawi nonse mulandire maulemu wanu, komanso ndisayiwale kulemekeza mfumu athu amene ali pano. Taombani manja mwa chifumu tichepetse phokoso eti timverane. Bwana ine ndikuyankhula malo mwa amayi akuno ku Ndirande, zikumveka eti, komanso ndiyankhulira amayi onse kuno kumwera. Ngati pali mwini wake wa mavuto pa dziko lina lililonse ndi Azimayi. Bwana ife ngati Azimayi tikumva kupweteka ndikunama, tasenza njala, tasenza matenda, tasenza umphawi wonse umene Chakwera abweretsa ku Malawi. Anthu ife tikulephera kudyetsana, tikulephera kutumizana ku sukulu, tikulephera kulera mabanja athu si choncho. Ndikufuna ndiyauza Chakwera ku Lilongwe amene mukutionera kuno MCP nthawi yanu yatha. Chakwera nthawi yanu yatani? Tikuyankhula lero ku Ndirande zimene zizimulembe m'mabuku pokwana pa 16 September 10 koloko mamawa Peter Mutharika zakhala ali president. Chimenecho musakayike amayi, musakayike anyamata, musakayike azibambo. Zikumveka? Tipanga chilichonse chotheka ifeyo ngati Azimayi bwana kuti Professor Peter Mutharika alowe pa mpando. Kaya wina akufuna, kaya wina sakufuna, Peter akuwina. Zikumveka? Ndikufuna ndauza Monica Chakwera amayi akunyumba kwa Chakwera si choncho. Yomweyo zikomo. Ndikufuna ndauza Monica Chakwera, ndifuna ndiuze achape zikwama, achape masudukesi amunawo akunyamuka akutuluka ku State House. Akutuluka. Ifeyo tipanga chilichonse ku DPP, tikwera mwamba, tilowa pansi, tiyenda pamazi, tiyenda paliponse, koma Chakwera akuchoka. Chakwera akutani? Bwana mkazi ngati ine, ngati mukundiona chonchi pano, kuti ndioneke chonchi ndi ndalama. Ndikunama, ife Azimayi timafuna poda, ife Azimayi timafuna salu, ife Azimayi timafuna kudya, ife Azimayi timafuna madiredu mangitsa ku saluni. Chakwera wakanika kusamala mabizinesi Azimayi. Chakwera wakanika kudyetsa Azimayi. Chakwera akweneka achoke. Chakwera akweneka atani? Wapalamula iwe. Lero chiza kuyabwa. Wapalamula
iwe lero chisakuyabwa apita ndi boma DPP ndi boma wabalamula iwe chala mwamba timalize chonchi ndini nthawi yochepa ndikufuna ndiauze aprofesa asapita mutharika ku page house takweseni chala mwamba bwana kumene muliko mudziwe kuti inuyo ndo wina kale chala mwamba kaya wina akufuna kaya wina sakufuna 16 September 10 koloko mamawa tidzakhala tili musewu tikuvina zikumveka eti musakayike tifutike cha mtundu wanji myezi itatu koma pita akutani Chakwera akutani yomweyo galu iwe usampatse ndimpatsa zikomo kwambiri bwana zikomo kwambiri. Dick is walking in the mix. Mundole bwana pamalo pano pabwera anthu awiri angoweva onabo lipipa taweva nisiko ndatembetemera Mungu taimani Mungu weva anthu akuoneni basi kuti mwafika pamalo pano. Moni fulani ndiperekere panopa sunta. TPP oye! Ati tingopereka moni eti? Ndeji moni waine ndi nyimbo ziwiri basi. Sutitalikisaso kae? Ayi. Nyimbo yoyamba. Zowalilana hapita hamakana. Zowalilana hapita hamakana. Zuwalile mwezi utiwalile iweso utiwalile nyokayo. Dick is walking in the mix. Ziko mwambili paro tazuse Deputy Mayor Mungu apeleka mona Deputy Mayor Mungu apeleka Deputy Mayor TPP oye! TPP oye! Ngona ilibe mavere ngona ilibe mavere ngona kodi unaiona kodi ilibe mavere 1 TPP ndi 1 TPP ndi 1 ibemelele He's walking in the mix. Akutikukuta DJ akuti nena kuti nyimbo zingati ziwiri ndeni nangoyika imodzi yokhaeti yachiwiri yoti mati ndilibe chuma ine chopereka kwa apita ndipereka ine ndilibe chuma ine chopereka kwa apita ndipereka ine ndipereka ine ndipereka ine TPP oye! Profesa atapita mthalika oye! Ziko mwambili ole mezika mundole maikanda akopeleka moni asana mbwele muntu wankulu one akopeleka moni Chala mwamba tavina mokwa ni reti tivinebe
ife talumbira mungawina mutivunje ife talumbira mungawina mutivunje Ubedi Pamene ife kusanje na lumbira kuti MCP kawina atifunje chifukwa kuwina ndi profesa akapita mkhalisa nda nyimbo yake ndimene akuimba imvere anangodajere kwene watutili atati anangodajere kwene watutili naye enawa akuti kugwadera watuli naye TPP watuli naye profesa akapita mkhalika TPP woye chimene akuchita pepana agriculture governor ule mwanu ndinonse ule mlanda ule mwanu kusanje ndi kuchikwawa mukundimva ateti MP wa DPP ndamene akuyankhula panoyi DPP woye alipise pano kugawira anthu chimanga kaya zichani akuti kufuna vote nthawi yonseyi anangotiyang'ana koma akona zisankhozi kubwera ndi aba kugati maufa tawo tizichimanga tawo ndi anthu akugwirizana kusanje ndi kuchikwawa ndipo alembetsa mwakathithi akuti ena wati ajere koma wathu ndipita DPP woye akuluakulu chidawakomera mchacha mayi na visha alipipa ma MP mukwaonawa kundisankha chair wa budget kuja ku parliament kuyang'anira chuma ku parliament ine ndili pano mzima yeti ndifuna ndikuwuzeni izi kuti mudziwe kuti dziko silikuyenda bwino umaona zinthu momwe zikukwera kawiri ukadzuka mamawa upeza chimanga 5,000 yakwera ndi 10,000 kenako 20,000 zinthu zikuyenda ukadzuka mamawa maluwa wakwera ukadzuka mamawa mafuta ophikira akwera mungozoona zinthu zati sizikuyenda iyayi akuluakulu nkhani ndi serious achinyamata timakonda kubateka kati za zi mukundimva ino ndikufuna ndiyankhule ndi achinyamata wili alibwinali asali pano amene akundimva ndi amene mukathamanga munjira inu pano nthawi imene ija lero mukudya katatu lero akupatsani nifijani ngongole akupatsani nkhanza ndiye APM akubwera akudzachotsa boma la nkhanza boma la kuba boma la katangale china chilichonse choyipa APM akubwera kudzachotsa munthu wake abwerere adzalamule ndikufuna nzabwino zonse pamene ine ndikubwerera kusanje kumene kuli konseyense yanga sanje lanje komanso tabwera ndi MP ena achipashado ena alipo pano tikufuna nzabwino zonse tsiku la lero komanso tikuwuzeni kuti ife sanje ndi chikwawa ndadadi moto manja mwawo mundilole ndithu mayi na picha adirekta amayi a dziko lonse la akuyang'ana azimayi onse mubwere mbwalo kanyimbo kabwino ayisena weso adata kuonera atu ali live pa Facebook DPP page afuna aone chala mwamba icho DPP woye Ndirande woye ulemu aperekedwa koma ndichita chidule a regional governor atu ulemu wanu chikuni cha utsi mchacha MP ulemu wanu bambo atu Dr. Mhepo mulandire ulemu a regional secretary mulandire ulemu advisor president Michael ulemu wanu a mayor atu ulemu wanu komanso ulemu honorable Goddess Ganda MP ulemu a director mayi kuno ku South Mayi Maria Mainja Katundu madzi eti ulemu wanu ulemu a MP adera lino bambo Chipimpinga njira komanso a deputy mayor ulemu wanu NGC yonse ili pano ulemu wanu mashado MPs ulemu wanu osaiwala kansala Gerald Chiwambo ulemu wanu ni makansala wonse kuno ulemu wanu
akuluakulu onse muli pano, ana adadi, azimayi anzanga ku region uko, ulemu wanu, magavanesi nonse mulandire ulemu. Chifukwa cha nthawi oyankhula ndi ambiri, ndingofuna ndikupatseni uthenga. Akuluakulu, mukundimva? Boma litatenga. Ndipo musaopsezedwe ni mafigasi. Akuwerengera mbewa ndi mijira. Kulilongweko, kunchinjiko, kukasunguko, DPP ngambwi sichibwana. Akuluakulu amalawi atopa kuchoka kunsanje mpaka Akuchititsa. Amayi anzanga atayima pa anena mavuto amene amayi tikumana nawo. Sindidusa monsemo. Koma azimayi kuchoka lero likhale phunziro. Pamene profesa akutenga boma pa 15 September 2025, amayi anzanga tikhale phunziro. Makolo likhale phunziro. Tikamapereka dzina la mwana tizisamala. Mwana akabadwa kumutcha mavuto amakhala chani? Mwana akabadwa kumutcha masautso amakhala chani? 2020 amalawi ena osaganiza bwino anayika president dzina lake Chakwera. Chilichonse chikutani? Chilichonse chimalondola dzina. Ndeife makolo likhale phunziro pamene tikufunzanso dziko la Malawi poyika profesa asapita mthalika pa mpando 2025 mistake imene isazachitikenso. DPP oye! 2020 muno timatukwanidwa ifa DPP kumanena kuti boma lili manja mwa agalu. Kodi lero agalu ndi ati? Boma lili manja mwa agalu liti lero kapena 2020? Timatelo tu fuelo tikugula 650, ufresh tikugula 300, mchele tikumagula 50 kwacha, fertilizer tikugula 18,000, chimanga tikugula 60,000. Amati boma lili manja mwa agalu. Agalu ndi ati? DPP woye! Ndifuna ndikulimbikiseni nonse. Sikomo kwambiri. DPP oye! Profesa asapita mthalika atipatsira uthenga. Choyamba kupereka moni kuno ku Ndirande. Chachiwiri akukupemphani kuti chovotera chanu musunge pabwino. Mukuyenda anthu ena achinyengo m'mizimu. Ndikumanena kuti afuna chovotera chanu atengepo nambala. Musapereke, musagulitse chovotera. Tikufuna tichotse boma la nkhanzali. DPP woye! Tonse tiyeni tikhale kumbuyo kwa DPP. Pasapezeke wina opita kuzipani zina. Mwaona anthu anzeru anayima pano. Anthu amene talandira pano. Anthu amene wakuziwa kumene kukupita mphepo. Akuziwa kuti boma ili latanili latengedwa. DPP woye! Inu mashado amene mukuyimira DPP ndinu anzeru. Kaya kwanuko muliko 5 musadandaule. Amene awineyo tikupita naye ku parliament. Wosalanu tikupasani ntchito mboma. DPP woye! Ena asipita ku maembase, ena akhala mabwana makampanimu. Osati ayi kuno tiliko 5 ine ningolowa chipani chopanda dzina yogwira. DPP woye! Amawina mmodzi ati alachi muli ndi ntchito yayikulu. Koma tikusapotani ndi atsikana anu ndi anyamata anu kuno ku Southern Region
kuonesesa kuti paliponse pakhale blue. Koma mawu omaliza akuluakulu, mawu omaliza akuluakulu, boma litateka, boma litatani. Manja mao. Koma Bwana Nchacha amemula case of honor Nsonkhano pali chinthu chimodzi kapena ziwiri zimene zikudula koma anthu sakuchiona iya. Chimene chikudula kwambiri pakali pano anthu chimene simachiona ndi madzi ndi magesi. Madzi ndi magesi akwera kwambiri, amankweza mpaka chete. Pano madzi mwaone madzi ndi okwera kwambiri. Madzi ndi moyo. Tiapempha waterboard, madzi ndi chani? Madzi ndi chani? Tifine pang'ono. TJ. Tifinadi. Nakonzeka. TVP oye. Umurundi mmene zilili mu mzinda wa Blantyre makamaka ku Ndirande pamene chipani chimenechi chikuchititsa msonkhano chipani cha DPP chigawo cha